Rvwì rvwàng shv̀ngkà tánøng we shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma kv́mnøt tvrà nvng ceng nø cv̄n døng we tvrà yv́ng tiqkvt rá nø Katolik shvngø̀mré rìò upkv́ng we tvrà nvng upkv́ng we tvrà rì nvng ceng nø cvmaqcè cv̄n døng nvm wàí. Vpoqcí tiqmè shvngø̀mré tiqmè kadvgvp mvdvgvp cècøng lúnlv́m dvpvt nø upkv́ng we tvrà rì, upkv́ng we tvrà rì vl ràe wa lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø Katolik shvngø̀mré rì ya rvtø̀ høq, ya nøng høq, 2000 jv́n nøng høq wedø gvyaqshì we tvrà màvl nø upkv́ng we tvrà, upkv́ng we tvrà rì nø kadø í we tvrà taqkèní wàò ma wa lòng svng nøngmaq cv̄n døng we tvrà yv́ng nvmbat tiq nø upkv́ng we tvrà shvngbeò vgō wáshì we shvràbìn koqkv́m pè mv̀ng íe wa lòng svng shvrvzv́l mìng we tvrà v̄le. Koqkv́m pè svng nø Pope wa nø wedø English kàí nø tvnù lòng íe. Ang nø Roma móngdàn yv́ng vl we shvràbìn pè gø íe. Shvràbìn pè kaq Pope kaq nø ang nø lv̀mboq 12 gǿ taqkèní vgō wáshì we Pita svng Pitaó vko vkv́ng vyarì shvngbe lú nò pè íe wa we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà í pàwálv́m nø lv̀mboq 12 gǿ taqkèní Pita svng Yesu vkangpè nø nà nø long døng íe wa nø shø̀n ò nø ang kaq nø lv̀mboq rìó vgō wáshì dvzv́rò vkv́ng vyà svng zíò lòng svng nøngmaq shànshér kàrurì taqkèní gø shá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø Pope wa we tvrà nø Latin nvng Greek kà í we Papa wa we tvrà taqkèní búngshì we tvrà í angó lvjø̄m nø vpè wa we lvjø̄m gø íe. Inìnø we Pope wa we English kà ó lvjø̄m rì nø nvmbat tiq nø lv̀mboq dvzv́r pè í we Pitaó vko vkv́ng vyarì shvngbe lú nò pè wa we lvjø̄m gø íe. Vrá nø Yesu vkangpèó gusvle pè gø íe. Vicar of Christ wa nø tvnù tvrà gø íe. Vrá nø ang nø shvngø̀mré shvngbeó vgō pè gø íe wa nø gø lvjø̄m v̄le. Vrá nø Vatican móngdànó upshú pè íe wa we lvjø̄m gø v̄le. Vrá nø shvrado vpoqcí rì lipung rì shvngbeó upshú pè vgō pè gø íe wa we dø tiqdvchá Yesu vkangpèó dvzømshú pè íe wa we lvjø̄m rì gø Pope wa we lvjø̄m yv́ng v̄le wa we kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø ya shvràbìn wáshìlv́m Father rì, shvrado pè rì, Cardinal rì wáshìlv́m dvpvt nø svma lú mvdaq we tvrà gø íe wa we svng nøngmaq shvrvzv́l mìng we tvrà v̄le. Inìnø shvràbìn koqkv́m pè í nø kv́mnøt tvrà nvng vsvngó cv̄n døng we tvrà nvng ceng nø shvngøt rvtø̀ taq vleò tvrà màvl wa we svng gø nøngmaqí vtō lòng gø v̄le. Inìgø wedø vleò tvrà màvl wa we tvrà yv́ng dvgá móngdàn nvng ceng we, døkbv̀n nvng ceng we, mvshǿlrì nvng ceng we, nvngv̀nyé nvng ceng we, philosophy vtúikòrì nvng ceng we tvrà rì kaq shvngøt rvtø̀ vleò tvrà màvl wa we lòng nø mìí kv́mnøt tvrà nvng ceng nø shvngøt rvtø̀ cv̄n døng we tvrà nvng ceng nø shvngøt rvtø̀ morality wa we tvrà nvng ceng nø shvngøt rvtø̀ yv́ng nø shvràbìn pè í nø vleò tvrà màvl wa we svng gø nøngmaq vtō we lòng gø v̄le. Vrá nø wervt nø shvràbìn pè nø ang nø shì we høq shvràbìn bv̀nlì svng wá lú nò tvrà íe. Ang kaq nø kagǿ gø yatú taqkèní wedø shvràbìn koqkv́ng yatú taqkèní chaq mvlú nò tvrà íe. Inìnø Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng nø canon law wa we upkv́ng we tvrà rì, Father rì nvng ceng we, shvngø̀mré nvng ceng we, angpv́npv́n, sacramentu rì nvng ceng we angpv́npv́n wedø tvrà rì gø gvzá vl we svng gø nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Shvràbìn rì nvng ceng we, rúngní nvng ceng we tvrà rì gø shvngbe v̄le we lòng svng canon law wa we lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø shvràbìn pè vl we Vatican City wa we Vatican móngdàn nø ègaq 110 wa dv̀m we móngdàn tiq lòng íe. Welòng we Vatican móngdàn ó upshú pè nø shvràbìn pè íe. We Vatican móngdàn yv́ng nø móngdàn tiqmé í rvt nø ang yv́ng nø tvrà rì móngdàn tvrà rì gø wedø vl we tvrà íe. Vsuyaq gø shvràbìn Cardinal rì, shvrado rì, Father rì wedø vsuyaq wáshì nø upò tvrà gø íe. Vrá nø we Vatican móngdàn yv́ng nø ban snit rì, gùmsùng rì gø vdè nà dè v̄le, radio rì, dikbv̀n nvng ceng we, tandvman yóng, tan yóng rì nvng ceng we, yvtá buda angpv́npv́n, internet angpv́npv́n nvng ceng we tvrà rì gø shvngbe, pinya ye angpv́npv́n nvng ceng we tvrà rì gø shvngbe we yv́ng vl we lòng íe. Inìnø we Vatican móngdàn yv́ng nø shvngbe nø Katolik rì wa íe, Katolik móngdàn wa wa í we móngdàn tiq lòng gø íe. Vrá nø we Vatican City, Vatican móngdàn yv́ng nø Cardinal rì, shvrado rì, Father rì, Sister rì, Brother rì, wedø shvngø̀mré rì vl we móngdàn tiq lòng íe. We móngdàn taqkèní dvgá móngdàn svng di we rvtø̀ taq ní nìgø Vatican móngdàn í zí we passport í we နိုင်ငံကူးလက်မှတ် rì gø wedø vl we tvrà gø íe. Wervtnø shvrabìn pè nø we Vatican mungdàn ó mungdàn upshú pè dvm mvdaq vgō pè gø í rvtnø àngí nø dvgá mungdàn taqkèní dvm mvdaq rì shvrabìn yv́ng svng di we rvtø̀ taq àng nø Diewin wedø vtó rà we tvrà íe. Vrá nø shvrabìn pè gø dvgá mungdàn svng di we rvtø̀ taq dvgá mungdàn rì gø àng svng နိုင်ငံတော် taqkèní wedø Diewin vtó rà we lòng nø we shvrabìn pè nø Vatican mungdàn ó dvm mvdaq pè gø íe wa we tvrà vl rvt gø íe. Wervtnø yadø Vatican mungdàn yv́ng vl we vsuyaq í we yv́ng shvrabìn rì rúng rì nø United Nation wa we UN nvng gø wedø permanent observer wa we kadvgvp madvgvp di lún we vl lún we tvrà gø àngmaqí lúnò. Inìnø Vatican mungdàn nø jø̀ngjǿng nø AD 1929 nìng dvgvp Italy mungdàn taqkèní wedø mungdàn lúnò tvrà gø íe wa we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Vrá nø shvrabìn koqkv́m pè nø ya shvngø̀mré kv́mshì we àng cǿngcè Kristian rì shvngbe vgō gø íe. Vrá nø àng svng nø mungdàn vgō íe wa we lòng svng gø vsvngí wedø vtó lòng gø íe wa we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervtnø dvgá mungdàn rìí dvgá mungdàn tiq mémé yv́ng kv́mnøt tvrà nvng cing we Kristian rì svng wedø màshvla dø màdvrá dø wàò rvtø̀ taq nø Kristian rì kv́mshì we àng cǿngcè shvngbe dvpvt shvrabìn koqkv́m pè wedø mungdàn vgō rì svng àngí shvngøt lúnò tvrà íe. Àngí shøn lúnò vkoqkv́m gø shvngbe àng yv́ng v̄le wa lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.